we're going to practice all 44 Thai consonant letters. กอไก่ กอไก่ Let's have fun learning them with rhythm. กอไก่ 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 Kai means chicken. It is a middle class consonant. ขอไข่ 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 I means egg. It is a high class consonant. ขอขวด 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 Quat means bottle. It is a low class consonant. คอควาย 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 Kwai means water buffalo. It is a low class consonant. คอคน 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 Kon means person. It is a low class consonant. คอระฆัง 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 Rakang means bell. It is a low class consonant. งอมู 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 Ngo means snake. It is a low class consonant. จอจาน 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 Chan means plate. It is a middle class consonant. ชอชิน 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 Ching means symbol. It is a high class consonant. ชอช้าง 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 Chang means elephant. It is a low class consonant. ซอโซ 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 So means chain. It is a low class consonant. ชอเชอ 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 Cho means tree. It is a low class consonant. ยอหญิง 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 Ying means woman. It is a low class consonant. ดอชดา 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 Chada means crown. It is a middle-class consonant. ตอปะตัก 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 Patak means cattle prod. It is a middle class consonant. ทอฐาน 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 Tan means pedestal. It is a high class consonant. ทอมนโท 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 Manto is a lady's name. It is a low class consonant. ทอผู้เฒ่า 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 Putao means old man. It is a low class consonant. นอเนน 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 Nin means young monk. It is a low class consonant. ดอเด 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 Dak means child.
It is a middle-class consonant. ต่อเต่าต่อเต่าต่อเต่า Dao means turtle. It is a middle-class consonant. ถอถุงถอถุงถอถุง Tung means bag. It is a high-class consonant. ทอทหารทอทหารทอทหาร Tahan means soldier. It is a low-class consonant. ทอทงทอทงทอทง Tung means flag. It is a low-class consonant. นอหนูนอหนูนอหนู Nu means mouse. It is a low-class consonant. บอใบไม้บอใบไม้บอใบไม้ Bai mai means leaf. It is a middle-class consonant. ปอปลาปอปลาปอปลา Bla means fish. It is a middle-class consonant. ผอพึ่งผอพึ่งผอพึ่ง Pung means bee. It is a high-class consonant. ฝอฝาฝอฝาฝอฝา Fa means lid. It is a high-class consonant. คอพานคอพานคอพาน Pan means altar. It is a low-class consonant. ฟอฟันฟอฟันฟอฟัน Fan means tooth. It is a low-class consonant. พอสำเภาพอสำเภาพอสำเภา Sampao means sailing ship. It is a low-class consonant. มอม้ามอม้ามอม้า Ma means horse. It is a low-class consonant. ยอยักษ์ยอยักษ์ยอยักษ์ Yak means ogre. It is a low-class consonant. รอเรือรอเรือรอเรือ Rua means ship. It is a low-class consonant. ลอลิงลอลิงลอลิง Ling means monkey. It is a low-class consonant. วอแหวนวอแหวนวอแหวน A wan means ring. It is a low-class consonant. สอศาลาสอศาลาสอศาลา Sala means rest area. It is a high-class consonant. สอรือสีสอรือสีสอรือสี Rusi means hermit. It is a high-class consonant. สอเสือสอเสือสอเสือ Sua means tiger. It is a high-class consonant. หอหีบห
หอหีบ หอหีบ Hip means box. It is a high-class consonant. ลอจุฬา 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 Chula means kite. It is a low-class consonant. ออ่าง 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 Ung means wash basin. It is a middle-class consonant. ฮอนกฮูก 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 Nukuk means owl. It is a low-class consonant. Now we've practiced all 44 Thai consonant letters. Gaw, kai, gaw, kai. See you in the next video. Please don't forget to subscribe to my channel.